Sierra Leone, Dr. Brigadier Julius Maada Bio, for doing keynote address and formally declare the Jalsa open. Takbir! Takbir! Nare takbir! Nare takbir! Hazrat Muhammad Mustafa! Islam! His Excellency, Retired Brigadier Dr. Julius Maada Woyee Bio! Nare takbir! Thank you very much. Let's sit down. Mek wi sidɔm. In the name of Allah, the Gracious, the Most Merciful. Ministers of Government, Honorable Members of Parliament, Amir and Missionary in charge of the Ahmadiyya Muslim Jamaat in Sierra Leone, members of the Ahmadiyya Muslim Jamaat in Sierra Leone, distinguished guests, a de tɛl una adu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gladi fɔ de na ya dis aftanun, as aw Alhaji se, a gɛt many reasons why a nɔ fɔ de na ya, bɔt a chuz fɔ de na ya bikɔs di Jamaat, dis patikyula Jamaat, di Ahmadiyya Muslim Jamaat na Salone, dɔn du wonderful things fɔ dis kɔntri. Ɛn a gretful se dɛn invayt mi fɔ gi dis ia di adrɛs fɔ di Jalsa Salana. Ɔn da kayn okeshɔn ya so, yu de si wetin Alhaji Kanja Sesay tɔk abawt. A nɔ fil se a dɔn gɛt ɛni kayn gadrin we dis big, yet so disciplined. A nɔ wan de si ɛni grup ɔf pipul in dis kɔntri, a tink na mi de adrɛs krawd ɛvride, we dis disiplin. Congratulations. Nare takbir! Frɔm we a kam, a de wach, wɛl, dis nɔto mi fɔs tɛm actually, dis na mi sɛkɔn tɛm, bɔt a de si aw una de biev. Ɛvribɔdi, from the elders to the youngest. A wish Ahmadiyya bin dɔn kam much earlier. Ɛn a op wi go put wi pikin dɛn tru Ahmadiyya skul dɛn, so dat wi go gɛt dis kayn disiplin we wi so nid. Just a week ago, wi actually bin ɔganayz wan big ivɛnt, ɛn nɔto insay Freetown ya, na around the world, in New York. Ɛn wi du dat wit ɔda groups of pipul dɛn. Ɛn wetin wi bin de sɛlibret na Interfaith Harmony Week, dɛn bin kɔl am. Dat na we una biliv se pis, lɛk aw di Ahmadis dɛn biliv, yu nɔ nid fɔ ambɔg in ɛnibɔdi. If na Ahmadis dɛn nɔmɔ bin de na di wɔl, a nɔ fil se ɛni fɛt-fɛt fɔ de. Nare takbir! Humanity! Di divɛlɔpmɛnt we wi de tɔk abawt, we wi ɔl nid fɔ mek wi gɛt alafia na wi layf, i go kam abawt if na Ahmadis dɛn bin de rul di wɔl. Nare takbir! Tolerance! Development! Ukraine war. A no se if na Ahmadis dɛn bin de yanda, dɛn nɔ de fɛt. Ɛn so di wɔl nɔ fɔ sɔfa. Na dis a de tɔk abawt divɛlɔpmɛnt. Bɔt bikɔs ɔf wetin de apin de, di ol wɔl de sɔfa. Pipul dɛn de day ɛvride. Pipul, di wan dɛn we nɔ de day directly as a result of the war, wi ɔl de sɔfa na ya bikɔs ɔf wetin de apin yanda. bikɔs wi so interconnected these days dat ɛnitin we apin far away, i de afɛkt wi. Dis discipline we una de impart, a op ɛn pre se una go sprɛd am out of even the Ahmadiyya Jamaat, mek i go to other parts of this country ya. Dat na a mission we a dɔn gi una. Ɛn a go gladi if una go du dat. A go tɛl yu, gɛda 20 Sierra Leonean dɛn ɛni say. A lɛk yu se mek wi pre, na nɔys dɛn go mek. O yɛs, na tru. Bɔt a dɔn kam naw, dis na di sɛkɔn tɛm yu gɛt dis nɔmba ɔf pipul, and yet yu gɛt such discipline. I am impressed. Ɛn di values we una gɛt, a op se una nɔ kip am insay una nɔmɔ, una sprɛd am, bikɔs na a virtue we wi nid fɔ maintain if wi want fɔ divɛlɔp na dis kɔntri. No wɔnda una pikin dɛn de succeed in education. Bikɔs fɔ lan buk na wan tin o. Bɔt fɔ gɛt dat trenin, dat rɛspɛkt fɔ law and order ɛn ɔda pipul dɛn, yu difrɛn frɔm ɛvri ɔda pɔsin we yu gɛt fɔ mit, bɔt ɔlso rɛspɛkt di ɔda pɔsin in yon values, wetin i stand fɔ, ɛn mek una tɔk rather than fɛt over issues. Na wan ɔf di tin dɛn we misin na di wɔl. Sɔm man biliv se wetin i sabi, na in na di onli tin we ɔlman fɔ aksɛpt. If yu nɔ aksɛpt am, if yu ebul, i de dil wit yu. If yu nɔ ebul, una go fɛt. Na dat mek divɛlɔpmɛnt at fɔ kam, bikɔs wi nɔ lɛk wisɛf. So, a so impressed wit wetin a dɔn si na ya fɔ di sɛkɔn tɛm dat a nɔ rigrɛt way at least a gɛt fɔ mek di sakrifays fɔ kam na ya tide fɔ bi pat ɔf una. Dɛn di nɛks tin, ɛdyukeshɔn. You know, the world in which we live today, without education, yu nɔ de ebul mek progrɛs. Ɛdyukeshɔn min difrɛn tin dɛn. A want fɔ mek yu ɔndastand dat. Bɔt fɔ mek wi mek progrɛs as a nation, wi nid fɔ gɛt gud ɛdyukeshɔn, quality education, fit for purpose education. If da wan de yu nɔ gɛt am, yu jɔs go gɛt educated, yu nɔ de ebul mek progrɛs, yu nɔ de ebul du natin fɔ yu pipul dɛn. We yu si a kam, a bin dɔn gɛt opportunity by God in blɛsin fɔ lid dis kɔntri at one of the most difficult times in the history of this country. Ɛn da tɛm de, mi na bin yutman. Mi na bin yutman. Bɔt di tɛm we dis kɔntri de fes one of the most difficult problems and challenges, we wi layf dɛn ɔl bin de at stake, we plɛnti pan wi bin de ayd, wi de fɛt, wi de ayd wi pikin dɛn ɛn famili, a bin gɛt di opportunity fɔ lid. Dat blɛsin, di lan we a lan, ɛn afta dat, di sidɔm we a sidɔm fɔ nearly 20 years bifo a kam bak, i tɛl mi se insay dis wɔl we wi de so, nɔlɛj i impɔtant. Ɛn da wan de, i de na di Quran, i de na di Baybul. If yu nɔ no wetin de apin, yu nɔ de no wetin fɔ du. Ɛn da nɔlɛj de, na in a se wi fɔ gi di pikin dɛn dɛn skils, ɛdyukeshɔn. Ɛn dis patikyula Jamaat, di kayn wok we una dɔn wok na dis kɔntri over the past 100 years, impressive again. Una dɔn educate so many people. We are proud of so many in this government. I so sidɔm wɛl wit wetin mi dɔn stand fɔ, we a se ɛdyukeshɔn, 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 dat a nid fɔ salyut una. Di Ahmadiyya Muslim Jamaat na Salone. Ɛn dɛn tin dɛn ya we una dɔn du, nɔto wan say nɔmɔ. Wi de tɔk abawt several primary schools dɛn. 202 praymari skul dɛn. Juniɔ sɛkɔndri skul dɛn, 54. Siniɔ sɛkɔndri skul, 32. Dɛn skata ɔl ova na dis neshɔn. Una nɔ tap ya nɔmɔ. Una ɔlso de provayd health services. Bikɔs ɔf ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so, yu de no se dis patikyula mishɔn na fɔ bring divɛlɔpmɛnt by knowledge formation, but also take care of di pipul dɛn bay di kayn tin dɛn we dɛn de du tide fɔ ɛvribɔdi. Na dat mek a tinap na ya on behalf of this nation fɔ kɔmɛnd una, fɔ se thank you to all of you. A de kɔmɛnd una fɔ di gret wok we una dɔn du. Ɛn a want fɔ ɛnkɔrej una fɔ kɔntinyu fɔ du dis kayn wok ya, bikɔs na dat wi nid na dis kɔntri. Wi tɔk bɔt pis. Wi tɔk bɔt yuniti. Sɔm previous spikas dɛn dɔn tɔk bɔt di nid fɔ mek wi de togɛda. Na ilɛkshɔn de kam so. Yu gɛt yu vot, dɛn gɛt fɔ gi yu balɔt fɔ go drɔp am. Bɔt udat yu want fɔ go vot fɔ? Way yu nid fɔ bit pɔsin bifo yu de go drɔp da vot? Way yu nid fɔ kɔs ɛnibɔdi bifo yu de go drɔp da vot? Way yu nid fɔ krach ɛnibɔdi bifo yu de go drɔp da vot? Yu no se yu dɔn rɛjista, dɛn go gi yu yu balɔt, yu go. Mek i bi a simpul de. Mek wi nɔ strɛs pipul dɛn egen. Wi gɛt inɔf chalɛnjis na di wɔl. Bɔt wi gɛt sɔm pipul dɛn we dɛn yon biznɛs na fɔ mek shɔ se pis nɔ de na di wɔl. Dɛn go ambɔg yu. Mi, a biliv se wi ɔl we de so, na bifo wi want fɔ go in layf. Ɛn wɛn pɔlitishan kam to una wit a mɛsej we klia bɔt una fyuchɔ, ivin di wan we nɔ go skul, i de ɔndastand if yu tɔk am na in langwej. Ɛn una go mek a disishɔn ɛn go vot. Wi nɔ nid fɔ fos una. So a de beg una, wit dis sɔt ɔf valyu we una gɛt ɛn we una dɔn sho kɔntinyɔsli, a want fɔ mek una sprɛd am. Tɛm dɔn kam egen we Salon, di ples de wam nɔmɔ, ɔlman fred. Dɛn se ilɛkshɔn dɔn kam. Ilɛkshɔn na fyu awas, i dɔn dɔn. Way wi fɔ kil? Way wi fɔ wund? Way wi fɔ bit? Na fyu awas, frɔm 7 o'clock, if na bin ilɛkshɔn de dis, wi de ɔlmos de kam dɔŋ naw. Wi nɔ nid fɔ distɔb da pis. Wi nɔ nid fɔ distɔb di soshal kapital we de mek wi de tɔk to wan anɔda, we de mek wi ɛp wan anɔda. Bikɔs yu de na wan pati, mi de na ya, wi nɔ fɔ tɔk egen. If wi go bɔn yu os, wi bɔn yu motoka, wi kɔs yu fambul dɛn, wi bit dɛn. Dis ɔl na di valyus we una stand fɔ. Difrɛnsis de, bɔt wi kin dil wit dɛn difrɛnsis dɛn de difrɛntli. Nɔto fɔ nak, wi nɔ fɔ rizɔt to vayolɛns. So a want fɔ rili, a kam fɔ ɛp una fɔ sɛlibret ɛn fɔ rimaynd di wɔl ɛn unasɛf se una dɔn du big tin na dis kɔntri. Salyut una, ɛn a want fɔ mek una sprɛd naw di valyus. A want fɔ de tɔk to krawd we a nɔ nid fɔ shawt lɛk wetin wi gɛt na ya tide. A want fɔ si pipul dɛn de biev. Divɛlɔpmɛnt nɔ de kam ɛni say usay indisiplin de. Nɔ maynd we dɛn de tɔk bɔt Amɛrika o. Plɛnti man dɛn we de na we de drink, we dɛn de drayv, dɛn nɔ de drink ɛn drayv na Amɛrika. Ɛni say usay divɛlɔpmɛnt de, lɔ na in na di tin. Na in mek polisman dɛn impɔtant, di lɔya dɛn impɔtant, di judishiari. Bikɔs we dɛn mek lɔ na fɔ bring ɔda. I nɔ min se bikɔs a gɛt strɛnt pas yu, a fɔ bit yu, a fɔ wund yu, a ol yu, a go lɔk yu ɔp. Nɔ. Lɔ na fɔ mek shɔ se wi ɔl liv happily. Bikɔs na dat Gɔd mek wi fɔ. Luk aw una sidɔm. If ɛnibɔdi de awt ɔf dis fɛns, i nɔ no se thousands of pipul sidɔm insay ya. If una nɔ bin no, a want fɔ mek una no dis tide. Bɔt a shɔ se una no, because you are also part of the other social groups dɛn we de na di kɔntri. Usay yu de gɛt tu, tri Sierra Leonean? Na nɔys. A lɛk yu de ala se una kip kwayɛt. Dɛn de lisin. Plɛnti mitin we wi de go pan. Plɛnti mitin we wi de go pan. Sɔm man de kɔmɔt de, i nɔ no se wetin i bin go fɔ. Bikɔs dɛn de mek nɔys te dɛn kɔmɔt de. Dɛn nɔ gɛt ɛni mɛsej. Bɔt a want fɔ mek una no se una dɔn du a great job. Ɛn a want fɔ ɛnkɔrej una, as a dɔn se, fɔ mek wi sprɛd dɛn gud values ya to ɔda pipul dɛn insay dis kɔntri. Da we de, wi go ebul liv happily, in peace, ɛn divɛlɔpmɛnt go fɛn wi in we na ya. Bɔt if wi se nɔmɔ wi de fɛt ɛn bɔn di little we wi gɛt, ɛnitɛm we smɔl, we yu vɛks smɔl, yu fɔ ɛksprɛs am wit violence, dɛn wi nɔ go ɛva gɛt pis. Wi ɔl gɛt tin dɛn we de mɔna wi, bɔt di lɔ se we yu gɛt prɔblɛm, na di rod dis fɔ fala, ɛn yu go gɛt yu solution. Nɔto fɔ nak, nɔto fɔ bit, nɔto fɔ du ɛnitin we de awt ɔf di lɔ. Las ia, una si, in wan de, di wan dɛn we wi ɔl kin kray, a lɛk wi ledɔm na nɛt. As dɛn krach yu windo, na fɔ kɔl polis. Sɔm pipul dɛn grap, dɛn kam, kil siks polisman dɛn in few hours. Wetin di polisman dɛn du? Natin. Na di an to mɔt nɔmɔ sɔm man de fɛn, na in mek i go tek polis jɔb. Ɔ i lɛk di wok, we na a noble job fɔ mek shɔ se wi sef ɛn sikyɔ wit prɔpati dɛn. Na dat mek wi kin grɔmbul bɔt dɛn, bɔt we wi gɛt prɔblɛm, na polis fɔs wi de kɔl. Way yu go kam, yu si di polis tinap, yu se, "A de go kil am"? Siks polisman dɛn in shɔt tɛm. Dat a no se Ahmadis nɔ de among dɛn wan dɛn de. Definitely. A go tinap naw and authoritatively say that. So, a rili kam fɔ amplify dis virtues we una gɛt. Mebi bikɔs na pat ɔf una, una nɔ de no. Ɛn fɔ mek di wɔl ɛn mek Salon, especially as wi de kam towards ilɛkshɔn, we na anɔda impɔtant piriɔd na dis kɔntri. Normally, ilɛkshɔn, to man, wi dɔn tek am se na katakata, gbos gbos. Yɛs, di wan dɛn we ebul, dɛn de avɔyd. Nɔ. I fɔ bi a peaceful event. Dɛn gɛt fɔ gi yu balɔt da de de. Go drɔp am. Yu nɔ nid fɔ du ɛnitin. If yu na political activist, lɛkɛ mi so, a want yu vot, a fɔ tinap bifo una ɛn tɛl una way una fɔ gi mi una vot. Na dat, ɛn a want fɔ mek una de aks una political, di wan dɛn we de kam bifo una, se wetin mek a fɔ vot fɔ yu? That's the only question. Nɔ vot fɔ mi bikɔs a kɔmɔt na Bo. If a kɔmɔt na Bo, a nɔ yusful to yu. Way yu de go west yu vot? Na fɔ vot fɔ di wan dɛn we go bring progrɛs. Wi ɔl, as una de so, di gɔvmɛnt na in gɛt di instrumɛnt dɛn, na in de provayd di we, lɛk we dɛn yɔŋ man dɛn kin se len. Ɔl una, nɔbɔdi nɔ de naw we de sidɔm de dipɛn pan gɔvmɛnt. Bɔt una nid da len usay una de go. If yu na fama, yu nid sɔpɔt fɔ mek yu ebul fam bɛtɛ wan. Di pikin dɛn nid di kayn sɔpɔt we wi de gi fɔ mek dɛn go, mek dɛn du dɛn ɛdyukeshɔn. If yu sik, ɔspitul fɔ de ɛn yu fɔ ebul gɛt mɛdisin, na gɔvmɛnt in yon wok dɛn da wan de. Di gɔvmɛnt fɔ kip di lɔ so dat nɔbɔdi nɔ go go tek advantej bay yu. So, tide if a kam, na di mɔto we una gɛt we mek a kam na ya. Love for all and hatred for none. Wɛl, love for all and hatred for none. I fiba wan tin we wi kin tɔk ɔl di tɛm, we wi de tɔk bɔt wan kɔntri, wan pipul. Na dat wi min. Wi ɔl na wan pipul. Unlɛs yu de tɔk Soso, yu de tɔk Fula, Limba, Lɔkɔ, Mɛnde, Temne. Wi na wan pipul. So fɔ lɛk wan anɔda ɛn sɔpɔt wan anɔda. Go vot usay yu de go vot, mi a go vot usay yu de go vot, usay a de go vot. So if a kam na ya tide, a want fɔ naw kɔngratyulet wi brɔda, di yɔŋ Emir we dɔn tek ova, ɛn wish am wɛl. A no se wit una sɔpɔt, i go sɔksid. Lidaship de kɔmɔt frɔm Gɔd. Wi ɔl kin fɛt fɔ am o, bɔt Gɔd kin sidɔm nɔmɔ, i de wach wi, i de laf. Na di wan we i want, na in i de pɔynt una to fɔ go gi da vot. Dis man, a shɔ se na in wildest of imaginations, i nɔ bin ɛva fil se i go bi una lida tide. At this point in time, bɔt we Gɔd se dɔn pɔynt am frɔm we i de mek am, i se i go bi lida. If una wach Gɔd in lidaship, na yɔŋ pipul dɛn i kin tek most of the time. Dat nɔ min se pa nɔ fɔ bi lida o. Mi a nɔ lɔs dɛn pa dɛn vot. Yu no, di pa dɛn, dɛn fɔ de biɛn wi. Dɛn se smɔl pikin sabi rɔn, bɔt i nɔ sabi ayd, nɔto so? So wi wan ayd, dɛn se, nɔ, nɔ ayd ya, nɔ, kam na ya. Ya, if yu ayd, dɛn go si yu. Na fɔ waka so. Na so Gɔd, bikɔs una dɔn gɛt ɛkspiriɛns, una dɔn bɔk una fut, una dɔn sɛl, una dɔn gɛt una prɔfit. Di yɔŋ pipul dɛn, da wan de gɛt ɛnaji, i go kɔmɔt na Gilston, i go Fritɔŋ, i go du in wok, i kam ivin tɛm, i kam, i du wetin i fɔ du, i de provayd di lidaship. Ɛspɛshali yɔŋ man we rispɔnsibul. Bikɔs i nɔ go jɔs bi yɔŋ man Gɔd pɔynt am o. Na sɔntin mek Gɔd pɔynt am, ɛn we unasɛf sɛf aksɛpt. So if a kam ya tide, a want fɔ se a gladi fɔ tek di stren, ivin wɛn a gɛt fɔ go sɔmsay, bɔt fɔ bi amɔng una. Dis sho ɔf disiplin, i de spik fɔ insɛf. Ɛn a op se ɛvribɔdi arawnd Salon, wi go biev lɛk Ahmadist. Mek wi lɔv wan anɔda. Mek wi lɔv wan anɔda. Hate no one. Love everyone. If wi du dat, Salon go go bifo. On that note, a de tɛl una plɛnti, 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 plɛnti tɛnki. Hassan Muhammad Mustafa. Islam. Islam Ahmadiyyat. Ghulam Ahmad King.